Meste'da Mestosiko diye bir yere gidiyoruz. Burada çok sıklıkla geldiğimiz bir yer. Her bu bölgeyi gezdiğimizde öğlen yemeğini buraya bırakırız. Burası işte mangalıyla, kokoreçiyle vesaire ünlü. Şöyle bir tiyo verebilirim burada. Kişi sayısı bölü 2 porsiyon söyleyin arkadaşlar. Yani bir kokoreç yemeye geldiyseniz 4 kişiyseniz en fazla 2 tane söyleyin. Veya bir sosis yemek istiyorsanız işte 2 kişiyseniz 1 porsiyon söyleyin. Çünkü porsiyonları çok büyük ve kesinlikle bitmiyor. Şimdi içeriden bir görüntü alacağız. Ardından biz yemeğe koyulacağız. Masadakileri küçük küçük gösterelim. Lezzeti çok üst seviyede. Tabii kokoreçi de farklı biliyorsunuz. Kokoreç burada içerisine böbrek ve ciğer de koyuyorlar. Şimdi şöyle bir sokakta